Rasulullah neumé agama dengan budi pekerti, sehingga dengan budi pekerti Rasulullah berhasil. Sifeuet Nabi na nyang kitab peuet boh tuléh itu. Sada, amanah, tabligh, fatanah. Na nyang kitab lhèe boh tuléh, sada, amanah, tabligh, fatanah hana tuléh lagi. Kalau demikian, sifeuet fatanah nyoe ateueh kitab nyang hana geupasoe dan hana geubileueng keu sifeuet Nabi, sifeuet fatanah nyoe sifeuet peuleungkap. Makna sifeuet peuleungkap, sifeuet peujalan beutôi. Rasulullah neumé agama dalam rangka 22 thon sekian, dari nol sampai sempurna peunoh. Pakon Teungku? Penyebab jih, bèk tapike karena dibantu oleh Allah Taala. Penyebab jih adalah dikarenakan karena penuh dengan sifat fatanah. Sifeuet fatanah, sifeuet bijaksana Teungku. Sifeuet bijaksana adalah sifeuet kira-kira ureueng bak peujak barang beutôi bijaksana. Di antara bijaksana, Allah Taala neupeugah kepada Rasulullah, "Fabima rahmatim minallahi linta lahum, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min haulik." Muhammad, droe keuh lôn nyang mé agama, insya Allah ka sampoereuna teuh. Lôn ka lôn akui, "Al-yauma akmaltu lakum," ka habéh lagèe lôn yue tapeubuet. Tapi lôn peugah bak droe teuh Muhammad, pakon keu jeuet lagèe lôn yue ka ék tapeubuet dan ka seuleusoe? Itu semata-mata rahmat Allah Taala, rahmat lôn keu droe teuh. Sangkira kon lôn bi rahmat nyoe keu droe keuh han ék ka payah. Peue rahmat Tuhan Teungku? "Walau kunta faddan." Nyoe gunci Teungku keu geutanyoe. Andai kata Muhammad gata tameusifeuet deungon sifeuet faddan. Faddan Teungku gasa tutoe Teungku. Ureueng Aceh kheun meugroh Teungku. Tutoe hana göt meunan, tutoe kram-krum Teungku. Sangkira gata kram-krum tutoe teuh takheun beupeungaroh keu ureueng. Ghalidhal qalbi, batat até bacut asai nyang kon droe hana yum gob mandum. Lanfaddu min hauli, ureueng binéh gata meusidroe hai deungon. Kalau demikian keberhasilan Nabi pakon? Keberhasilan Nabi adalah dengan karena khuluq, akhlak Nabi yang perlu dituruti. Tapeugah binéh nyang bakri, taturuti akhlak Nabi, kiban Nabi ba agama ngon sifeuet nyan berhasil, kiban geutanyoe mé agama mungkin ngon sifeuet nyan berhasil. Kiban Rasulullah bisa bergaul dengan sifeuet nyan berhasil, kiban tapergaul lé geutanyoe dengan sifeuet nyan berhasil. Ubena keberhasilan Nabi ngon geutanyoe. Ya, memang soe Nabi, soe geutanyoe Teungku. Jih Rasulullah, ubé deh berhasil. Iya. Nyoe geutanyoe, ubé noe berhasil. Sudah berhasil Teungku. Sidroe mantong ék berhasil, sudah keberhasilan. Bèk tapike beuberhasil geutanyoe peubuet beusabe ngon berhasil Rasulullah. Hana mungkin Teungku. Bahkan karena Rasulullah itu adalah lengkap dengan sifeuet nyang ka lheueh na göt akhlak, bak geutanyoe na kadang-kadang mantong di bawah daripada sempurna. Sehingga tatiru sikap Rasulullah dalam neumé agama, lalu kemudian Rasulullah berhasil dengan 100%, geutanyoe kira-kira bèk sampai gagal 100%. Teungku dan jamaah yang terhormat, maka memperingati hari lahir Nabi meniru sikap perjuangan Rasulullah. Bukan kira-kira mengambil dan mengingat berapa tahun Rasulullah sudah meninggal. Di antara sikap Rasulullah ngon kalangan haya ramé meunan, ngon droe i rumoh meunan Teungku. I rumoh ngon Ummul Mukminin sikap Nabi göt Teungku. Neuwoe Nabi di masjid tanyong bak Sayyidah Aisyah, "Hal indakum syai'un?" "Hal indakum," neukheun Teungku. Basa Arab meunyoe kadang-kadang kalimat ka keu ureueng agam sidroe. Kalimat ki keu ureueng inong sidroe. Kalimat kum keu ureueng inong keu ureueng agam ramé-ramé. Kalimat kunna keu ureueng inong ramé-ramé Teungku. Tapi Rasulullah neuwoe u rumoh, Aisyah i rumoh sidroe Teungku. Peue neukheun, "Hal indakum syai'un?" Meunyoe sidroe Aisyah seumantah jih bakri, "Hal indaki." Paléng-paléng na bak gata atawa na bak kah. "Hal indaki," peue na bak kah Aisyah? "Hal indaki," peue na bak gata Aisyah? Han neukheun bahasa nyan Nabi Teungku. "Hal indakum." Peue indakum? Na bak droeneuh. Nyang keuh hai damai Teungku kan? Ya, keu droeneuh, keu ureueng nyan rumoh, rayeuk that buet Teungku. Yeh beh Nabi Teungku, yeh beh Nabi droeneuh kheun keu Aisyah Teungku. Mau bina geutanyoe. Meunyoe hana jeuet kheun, berarti ka takot ubeut geutanyoe. Ka, ya, that-that takot ubeut Nabi, neutreuyum Teungku. Neukheun Nabi, "Hal indakum," na bak droeneuh. Hana kheun hal indaki, na bak kah. Kalau demikian, ini di antaranya, kadang peurunoe Nabi, barokon pakri, paléng-paléng gata. Meuhan cit kah Teungku. Ah, cuba ubah hal indakum, uroe phon taubah memang repot Teungku. Nyoe ka kon lagèe biasa dari rumoh gob. Putra na ka. Iman meudua goe lhèe goe bah meunan keudeh niko. Tawoe tabi saleuem takalon putra na meuteumé barô oh laén that ureueng nyoe niko. Bah meunan keudeh niko. Ada nyang ka jeuet keubiasaan meunan niko. Jadi inilah kebiasaan Nabi. "Hal indakum syai'un?" Peue na bak droeneuh Aisyah? Neujaweueb Nabi, "La, la ya Rasulullah." Hana peue na Nabi. Meunyoe hana peue na, idzan ana asum, nyan bah lôn puasa uroe nyoe niko. Ha, cuba. Peue na, hana sapeue na, peue ci buet di rumoh niko. Ya, tak dengar. Nyan paléng gèt, peue na buet peue gèt. Meuhai keu na basa Aceh nyang leubeh kreueh lom, bèk tanyong peue buet nyoe. Na laén lam basa sigateuk niko. Karena meunyoe ka kreueh that, padahai nyang geujaweueb pi dunia tu jeuet ngon basa kreueh niko. Kon jeuet niko. Ha. Jadi meunyoe nyan jangan membiasakan kira-kira lagèe nyoe bahasa rumah tangga niko. Hal indakum. Ureueng keudua neuwoe lom Rasulullah niko. Bak Aisyah pula, "Hal indakum syai'un?" Peue na ya Rasulullah? Bak Aisyah, "Na'am ya Rasulullah, na," niko. Meunyoe na hana jadeh puasa, ureueng nyang puasa sunat niko, bèk puasa Ramadan pi lagèe nyan niko. Meunyoe na hana jadeh puasa, ka jeuet niko. Jadi kesimpulan adalah lunak Rasulullah dengan keluarga niko. Lunak dengan keluarga niko. Soe Aisyah, soe Rasulullah niko. Rasulullah rasul, Aisyah ureueng biasa niko. Geutanyoe ureueng biasa, ureueng nyoe di rumoh ureueng biasa niko. Tapi hana mè teulo beuok niko. Hai, bèk niko, bèk hana mè teulo niko. Maka dalam bab perkawinan, meuteumeulah kesimpulan lagèe nyan, sehingga dalam hukum kira-kira agama, tiep kali neupeunikah ureueng lé kawakeut, geuyue baca kira-kira, geuyue ikuti, dan geuyue peurunoe lé niko, udeh mawaddah dan adalah meurumpok dengan sakinah dan mawaddah. Nyak meurumpok mawaddatan wa sakinah. Geuyue kheun ayat nyang tiga, geukheun ayat barô geupeunikah, lôn peunikah si pulen aneuk dong pulen keu gata. Ada lé kheun adalah min anfusikum azwajan mawaddatan wa rahmah, geuyue baca. Teungku nyang terhormat, bèk sekadar baca ayat teungku. Taimplementasi, peue atra nyang toh mawaddah, nyang toh sakinah niko. Lam kitab geutuléh dan geupeugah rinci lam ayat Quran, geupeugah rinci niko. Karena itu nyang mungkin hana takalon rinci, maka hana teuoh cok lam kitab. Keuci rinci niko. Soe nyang ék cok, cok, nyang hana ék cok ka kana niko. Neurinci lam kitab niko, mawaddah sakinah sumber peuet niko. Peuet peue sumber jih, nyan meunyoe peuet peue sumber ka lheueh na, maka mawaddah sakinah hana payah taundang troh keudroe u rumoh niko. Yang pertama, daripada mawaddah dan sakinah, yaitu na sifat pada manusia tersebut, yaitu na sifat mahabbah. Sah. Dan yang kedua adalah na sifat kira-kira ta'awun, dua. Yang keulhèe na sifat tasyawur, lhèe. Yang keupeuet na sifat kira-kira ta'afuf, peuet. Tiep rumoh tangga harôh memiliki ata nyoe. Nyoe rumoh tangga Rasulullah niko. Nyang dekat kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bak Nabi jeuet keu cuntoh nyang gèt. Nabi adalah neupeugèt lé Allah Taala keu cuntoh. Kon Nabi neupeugèt cuntoh niko. Nabi jeuet keu cuntoh, kon Nabi neupeugèt cuntoh niko. Geutanyoe tapeuragaan, tapeugèt peuraga. Di Nabi kon, droe Nabi jeuet keu peuraga niko. Neupeugèt beuntuk tuboh Nabi, sikap Nabi jeuet keu cuntoh neupeugah lé Allah Taala. Peue atra mawaddah, yang pertama kasih sayang satu dengan dua. Ureueng suami gaséh keu ureueng agam, ureueng agam gaséh keu ureueng inong. Bubena gaséh. Hana taroh syeuruga. Geutuléh lam kitab rinci, meunyoe antée na di depan adalah geubri peunghargaan, antée hana di depan geujaga keuhormatan. Dikeue geutanyoe tabri peunghargaan satu sama laén, antée hana dikeue geujaga keuhormatan. Nyang jak geujaga keuhormatan droe geuh hana memang teuganggu, nyang tinggai di gampông geujaga keuhormatan droe geuh hana teuganggu. Teutapi nyang jak hana dan nyang tinggai hana niko, hana saling percaya-percaya. Ét leupah mantong tajak teuboh teumé neugunci droe teuh keu teusa. Tuwoe lé mé neugunci, teuka eu neugunci lé ma namiet teuka icok ralông teuh. Hanjeuet niko. Bak soe cit tajok niko kira-kira barang nyan. Payah tameusom-som di rumoh. Nyoe hana mahabbah niko. Hana kira-kira sifat mawaddah niko. Kemudian sesudah yang kedua itu na sifat adalah yang menyangkut dengan ta'awun niko. Ta'awun itu sifat bantu-membantu niko. Ureueng Aceh geutanyoe hana ureueng nyang aman niko. Ureueng mandum buet jra. Jak u blang sama-sama jak u blang. Jak u glé sama-sama jak u glé. Antée meukat kadang-kadang sama-sama meukat. Teutapi antée woe blang pakri sama-sama pakri. Ureueng agam istirahat ya niko. Ureueng inong bagian namiet beungoh galak rhah niko. Makanan galak masak. Aneuk miet ka iwoe sikula. Teubiet sigasét ti galak na. Sama dengan di itulah ta'awun. Dalam ta'awun, bu beubagaih masak kan ada blang tu. Tabantulah. Ureueng nyoe tinggai di dapur, geutanyoe bantu aneuk miet beu. Ureueng nyoe tinggai dampuk, geutanyoe jak tueng aneuk miet bak sikula nangku. Jih woe blang, jih jak tueng aneuk miet, dan jih tagun bu, dan jih dumpu nangku. Nyoe cok bunoe éh nangku. Nyoe hana ta'awun nangku. Peucit bantu seumana. Puet na jih bantu, puet na nyang buet nangku. Karena yang bantu inilah merupakan adalah contoh seri bak Nabi. Nabi kan pernah nangku, ante beukah ija neucok keudroe nangku. Neucok ija beukah lé Rasulullah, ija droe neucok keudroe beukah. Hana neuyue bak mukminin mukminin nangku. Beginilah neupeuleumah contoh lé Nabi nyang bahwa lagée nyoe lah rukun dan memang aman Rasulullah dalam keluarga. Nyoe geukheun adalah sifat adalah ta'awun. Dan nyang ketiga beuna sifat tasyawur. Tasyawur sifat jih adalah musyawarah. Musyawarah, makna musyawarah, geutanyoe jak u blang, ibu guru, geutanyoe meukat. Geutanyoe jak u blang, ibu jak sikula nangku. Geutanyoe jak u blang, ibu tinggai bak keudè nangku. Na tasyawur. Bék na istilah hasil gaji limong nam buleuen, bloe hana tanyong bak suami. Keupeukah nan tanyong, ilôn gaji droe keuh. Iron pun bloe, ilôn péng droe ku, péng waktu jak u blang nangku. Hanjeuet nangku. Pakri leubeh teubuka até nangku. Hasil tahun tinggai tipo nyang sisa-sisa karena kerja sama, peue tabloe. Ho tamé péng, peue tapakat simpan tu nyoe. Maka peue nyang tabloe nyoe adalah gleh até nangku, mangat até, hana istilah nyoe tadong nyoe tadong nangku. Ini makna jih adalah tasyawur, bermusyawarah. Namun demikian, gaséh sikap lengkap, bantu tetap na, musyawarah juga hana kureueng, tapi nama saja itu manusia. Pasti na banyak di sana sini kekurangan. Baru bak ujong ta'afuf. Lakée meu'ah. Ka hana lakée meu'ah tiep watée seumayang, sigoe uroe raya sigoe bék kureueng nangku. Sigoe uroe raya sigoe bék kureueng nangku. Meuhan nyang leubeh gét pakri, tiep lheueh seumayang teutap tameulakée-lakée meu'ah nangku. Sigoe seumayang, nyan ka meugisa teuresep bunoe nangku. Sigoe seumayang, geutanyoe hana seumayang, gobnyan na, teuntée han sigoe nangku. Atau teunedang geutanyoe timu, malem jih geutanyoe hanjeuet, tapi tapasti lom sigoe han sigoe nangku. Tapi usahakanlah kira-kira salat bersama, usahakan geutanyoe kon ureueng nyang kira-kira makhraj nyang hana gét, beujeuet ikot imum lé ureueng nyoe. Pajan tacari geutanyoe nangku? Meu'ah nangku. Pajan cari? Kon cari barang nyang ka u likot, cari nyang ka ukeue nangku. Keu ukeue cari nangku. Keu ukeue cari. Kiban tacari, meunyoe kira-kira tapeusiap bak geutanyoe peue atra nyang na nangku. Meunyoe ka takalon ureueng bloe moto, ka le moto meu-ue, geutanyoe meukat minyeuk nangku. Bék moto meu-ue ka le, tatamah nyoe dua boh teuk nangku, han sép tanoh leubeh meu-ue nangku. Pakri cit nyoe that jai moto ka, meukat minyeuk. Hanya that le ka moto pakri, meukat taloh kipah nangku. Kira-kira sapeue nangku. Lagée nyan. Artinya bak geutanyoe nyang le cit kira-kira jih aneuk miet inong, aneuk miet agam hana nyang jak beuet pakri. Mita aneuk miet inong beutôh ureueng beuet nyang tukang teurimong. Ramé bak geutanyoe hana ureueng nyang jarang lam sikula pakri. Beuna pendidikan, nyak troh ureueng jak sikula nyan teuwoe keunoe nangku. Tamita mantong ureueng laén beu nyang jeuet na pendidikan, tukang preh meusi rawah hana nangku. Nyoe han teumé nangku. Nyang ka u likot, sudahlah nyang ka u likot. Tapi usahakan ukeue sehingga daerah geutanyoe, gampông geutanyoe itu jeuet keu nanggroe nyang akan berkembang. Bék na istilah, nyang kon po nanggroe nangku, kon po tanoh, hanjeuet boh keuchik nangku. Nyang kon po tanoh, hanjeuet tangkat keu ketua dusun nangku. Droe teumak saya kira droe tu. Droe tu hana ahli, tapi tamanggap lam gampông nyang ahli. Cok aju nangku. Supaya nanggroe 5 thon, 3 thon, 4 thon, sadub keumbang nanggroe geutanyoe ngon nanggroe gob. Sadub maju geutanyoe ngon nanggroe gob. Ini salah satu daripada aturan dengan bijaksana dan dengan sifat fatanah. Sikap Rasulullah nyang neumé dalam kalangan masyarakat. Lagée nyoe Rasulullah ngon umat, lagée nyoe Rasulullah dengan keluarga, dan lagée nyoe Rasulullah dengan ureueng nyang rendah, dan lagée nyoe Rasulullah dengan ureueng. Sehingga Rasulullah adalah ureueng rayeuk, teumpat jilakée bantu lé ureueng ubit. Rasulullah ureueng carông, teumpat jimeurunoe ureueng jahé. Rasulullah ureueng memang teumpat tu, teumpat tanyong lé ureueng nyang hana teuhorot. Meunyoe meunan, geutanyoe sibagai manusia nyang ka jeuet, beujeuet keu teumpat tanyong lé gob nyang hana jeuet. Beujeuet teumpat jibalakée bantu lé gob meunyoe hana ék, beujeuet teumpat tabantu gob meunyoe geutanyoe ka mampu. Inilah salah satu daripada sirah geukheun teuk, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah."